Dia 6 di april, diasabra dia 6 di april, nos tin un lezing, un charla cu Magali van der Bunt George, cu a bini for di Corsou. Nos tin un charla den Biblioteca Central na Den Haag, anto nos tin tambe dos hoben poeta di Corsou cu tambe ta presente e dia ey. Caminda Magali ta bay papia di su buki Oro is Goud, cu historianan di Otrabanda, Nieuw Nederland, di tambe un tiki di sclavitud, tambe e ta conta esey den su buki. Si. Kico bo por conta nos esaki? Bo a lesa e buki caba? E buki mi ta bezig ta les'é y francamente mi tin cu cabi les'é, pasobra djasabra mi ta bay entrevista Magali tambe over di e buki, dus naturalmente mi tin cu lesa e buki. Si. Con, e buki ta na Papiamento of na Hulandes? E buki ta na Hulandes, si. Bosnan pero bosnan ta focus riba autornan di di Antiano, laga nos yama asini, of bosnan ta focus riba autornan cu ta skibi na Papiamento, con con e ta? Tur dos. Nos ta skib, nos ta pa e autornan di e islanan y tambe Hulandesnan, Hulandes Europeo, cu ta skibi over di literatura di e islanan. Pasobra manera bo sa tambe tin hopi Hulandes Europeo cu a biba hopi aña na Corsou y nan tambe ya pa amor pa e islanan nan tambe ta skibi buki of na Hulandes of na Papiamento over di e islanan. Dus esainan tambe ta inclui den e hendenan cu nos ta invita pa bin papia di nan bukinan. Mi ke invitá si e momento aki un invitashon pa tur hende pa asistí na e aktividat djasabra seis di aprel di dos or di mèrdia te kuater or djatardi na Biblioteka Sentral na Den Haag. Bai riba e wèpsait di Eventbrite, skibi òf buska Dutch Caribbean Book Club Otrabanda anto bo ta yega na e evento. Danki. Señora Magda, tur kos bon, eh? Masha masha danki, danki.